Bonjour, nous allons voir avec GIMP comment dramatiser une image en changeant son ciel. Voici notre image de base. Je voudrais rendre l'image plus forte avec un ciel beaucoup plus chargé. Pour ce faire, je vais ouvrir une autre image, Fichier, Ouvrir, avec une image d'un ciel beaucoup plus dramatique. C'est pas ce qui manque en Belgique, les nuages on connaît. Voilà donc mon ciel. Je vais faire simplement édition, copier et fermer cette image. Je n'en ai plus besoin. Dans mon image de base, il suffit maintenant de faire édition, coller et voilà, mon image se met au-dessus de l'image de base. Je vais dans la palette des calques qui se trouve ici et je vais ajouter un nouveau calque et donc la sélection flottante contenant mon ciel va devenir un calque d'avant-plan. Voilà, j'ai un calque d'arrière-plan avec l'image de base et le calque d'avant-plan qui sont les nuages. Si je masque les nuages, je vois bien l'image d'arrière-plan. Pour pouvoir positionner l'un par rapport à l'autre, je vais jouer sur un petit peu la transparence, ici au-dessus, avec l'opacité, ce qui va me permettre de bouger une image par rapport à l'autre en voyant un peu ce que je fais. Maintenant, je vais utiliser l'outil de déplacement et je vais donc déplacer le calque d'avant-plan pour le faire tomber à l'endroit où je veux qu'il tombe. Voilà, je vois ça bien comme ceci. Je peux donc arrêter l'opacité et choisir un mode de fusion. Dans ce cas-ci, je vais utiliser le multiplier, mais vous pouvez en essayer d'autres qui vont avoir des effets différents sur vos images. Alors c'est très bien, j'aime bien l'effet, mais c'est vraiment beaucoup trop fort. Donc ce que je vais faire, c'est atténuer progressivement cet effet. Et pour cela, je vais ajouter un masque de calque. Je fais clic droit sur mon calque, ajouter un masque de calque, noir, blanc, pardon, opacité complète. Et voilà mon masque de calque. Le principe du masque de calque, c'est que les parties blanches dans le masque de calque laissent apparaître l'image d'avant-plan. Les parties noires laissent apparaître l'image d'arrière-plan. Donc si je peins sur ce calque, je vais avoir soit des zones d'une image ou soit de l'autre. Dans ce cas, comme je veux une transition douce, plutôt de peindre, je vais utiliser un outil de dégradé de noir vers blanc. Pour utiliser l'outil dégradé, vous cliquez à la couleur de départ, le noir ici par exemple, vous restez appuyé, vous tirez en choisissant l'angle de dégradé et quand vous lâchez, le dégradé se crée. Voilà, cela me convient. Vous pouvez, si ça ne vous plaît pas, recommencer un peu différemment. Voilà. Alors l'effet est assez plaisant, mais je trouve que c'est quand même fort sombre sur cette partie-ci. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais utiliser un pinceau avec un outil flou et je vais peindre en noir pour éclaircir certaines zones. Voilà. Je pourrais aussi utiliser une autre couleur intermédiaire comme gris pour avoir un effet moins prononcé, par exemple sur des bords, ici, voilà. Je remets du noir, parce que je voudrais être sûr que ce soit lumineux ici, parce qu'il y a comme une tache de soleil qui vient, voilà, l'effet me semble assez réaliste. Je retourne sur mes calques, ici, et donc je vais faire afficher avant, après. Cela me convient, ça a bien dramatisé la scène. Ce que je vais faire maintenant, c'est que je peux aussi changer un petit peu l'opacité si c'est un peu trop fort. Voilà. Vous voyez, vous pouvez régler l'intensité de l'effet. Ça me paraît correct. Je fais clic droit, aplatir l'image, et voilà notre travail terminé. Si vous voulez toujours voir l'avant, après ou les étapes intermédiaires, vous avez la palette ici d'historique, où vous voyez toutes les opérations qui ont été faites sur l'image. Et donc vous avez l'image de base au début, qui est l'image que nous avons ouverte, et le travail terminé en bas. N'oubliez pas de temps en temps les voir s'il n'y a pas des nouveautés sur mon site www.lucnix.be.